Ah, sige, lakad. Ma'am, dalawa isang daan, ma'am. Pana, saka fruit. Ah, sige na, doon na my love. Punta doon sa airplane la, ay sa helicopter. O dito is kabila love, oh, dito. Doon sa kabila, doon. Ayun, oh, yun, oh, yun, yung isa. Yung Philippine Air Force nakalagay. Oo. Oo. O sige, lakad doon, bibidyohan kita, dali. O, dyan. O, tingin dito kay nanay. Yan, galing naman. Iikot ko lang, ha. O, tapos na. Hi. Okay, sige. O, doon ka? O, sige, doon. O, dyan ka muna sa may bintana, my love. Dyan, picturean kita dyan. O, dyan. O, dyan lang. 1, 2, 3. Wait lang, love, ha. Layo ako, ha. 1, 2, 3. Isa pa, love. Okay. O, sige, punta ka na dun. O, sige. Okay, sige. Oh, grass yan, grass. Oh, be careful, mahal, ha? Ha? What's that? Oh, sige, okay lang yan. Hindi, kaya mo yan.